Dagiti Proverbio Kapitulo 28. Agtaray ti managdakdakas, uray awan kumamkamat kenkwana, ngem tinalintag, naturod akas iti leon. Napigsa ka na talgad ti nasyon no addaan ka dagiti masirib ken man nakaawat a pangulo. Ngem no agbasol ti maysa a nasyon, masukan-sukat dagiti pangulo na. Ti agturay amang idadanes kadagiti napanglaw, mayari iti bumayakabak atudo amang dadael kadagiti mula. No di mo bigbigan ti lintag, kadwam dagiti managdakdakas, ngem no tungpalam ti lintag, busuram ida. Sana maawatan dagiti managdakdakas ti hustisya, ngem maawatan dagiti agdaydayaw ken ni Yahweh. Nasaysaya at tinapanglaw nga awan pakasarsaritaan na, ngem tinabak nang adakas ti panagbiag na. Masirib nga agtutubo ti mangtungpal iti lintag. Ti makikadwa ka dagiti awan serserbina at tao, pakaibabainan ti amana. No bumaknang ka, babaan iti panagpaanak mo iti pirak, ken pananggundaway mo kadagiti tao. Maitudto ti kinabaknang mo iti tao, anaasi kadagiti napanglaw. No di kagtungpal iti lintag, makarimon iti Diyos dagiti kararag mo. No sulisugam tinalintag a tao nga agaramit iti dakas, si kamat lang ti matnag iti palabog mo. Magunggunaan to anay bag dagiti awan basol na. Ipagarup dagiti nabaknang amasirib da, nga madado ti ammo tinapanglaw nga adda sirmatana. No agturay tinalintag a tao, agrarambak dagiti umili, nga maglemeng da no dagiti nadangkas ti agturay. Pulos adi kanto agbaligi no padasam nga ilemmeng dagiti basol mo. Ipudnom ida ken nagbabawi ka, ket kaasyan na kanto ti Dios. Agbutang ka akanayon iti apo, ket naragsak kanto. No natangken ti ulom, madadael kanto. Nakakaasi dagiti napanglaw a bumusor iti dakas nga agturay. Narungsot akas iti ngumrnger a leon, wenno agdakdakiwas nga oso. Naranggas ti agturay nga awan na imbag a panunot na, at iddog ti panagturay ti gumura iti dakas. Ti tao a pimatay iti pada na a tao, agkalkali iti bukod na atanam, di mo paspasardengan. Di ka agsasaor, ket awan to ti pakananwam. Agsaor ka, ket di kanto agbaligi. Adun to ti taraon tinagagat aman nalon, ngem napanglaw tulatta dagiti mangdaddadael iti tiyempo na. Ti tao adi agsaor, agturong iti naan-anay ken naragsak a biag. Ngem no gumanat ka a bumaknang, madusa kanto. Saan na naimbag ti panangidumduma, nga magbasol dagiti daddumang nga ukom, nga umawat uray ti kabasitan na pasuksok. Gumana ta bumaknang tinakirmat a tao, ket di na ammo ti kanito nga idadateng ti kinapanglaw. Tubngarem ti maysa a tao, ket ad-addan to nga ipatagna ti inaramid mo, ngem ti panang patirayok mo kenkwana. No ipagarup mo asa nabiddot ti panangtakaw mo iti sanikwa dagiti nagannakken ka, awan dumam iti gagangay a mananakaw. Riribok ti pataudan ti kinaimot. Narangrang ay ka no agtalag ka iti apo. Kinamaag ti agtalag iti bukod a kapanunutan. Natalgad ka no surutam ti panursuro dagiti masirib. Mangted ka kadagiti napanglaw, katawan to ti pagkurangam. Ngem no di ka mangaasi, adunto ti mangilunod ken ka. No agturay dagiti managdakdakas, aglemmeng dagiti tattao. Ngem no maikatda, agturay manan dagiti nalintag.